Mewn llecyn distaw ger tre Llangefni, mae trigolion Bodffordd yn byw. A phentra sydd wedi gweld llawer o newidiadau dros y blynyddoedd. Mae hanes yr ardal yn un cyfoethog, llawn straeon ymgymeriadau, eisteddfodau a gwyliau drama cyffroes. A dyma i chi 6 o gymeriadau ifanc ysgol gymuned Bodffordd. Rhiol, Lais, Gita, Ruby, Griff, Alicia. Mae'r criw yma o ddisgyblion blwyddyn 6 wedi penderfynu i fynd ati i wneud ychydig o waith ymchwil am hanes y pentra. I ddarganfod sut mae'r pentra wedi datblygu dros y blynyddoedd, ac i holi ambell i berson sydd â gwybodaeth helaeth am yr ardal arbennig yma. Dewch draw efo ni am yr antur nesa. Croeso i Ein Hanes Ni, Bodffordd. Gall gwaith ymchwil fod yn beth blenedig, ac mae 2 o'r disgyblion wedi penderfynu cael seibiont o'r gwaith calad ac wedi gwahodd ein gwestai cyntaf i'r ysgol i ofyn ambell i gwestiwn iddo. Rhys Talwryn ydw i ac dwi wedi byw Bodffordd yma. Dwi yn dod i ysgol Bodffordd heddiw ar gais yr ysgol eis i iddi hi, a'r ysgol ath yn had a'n haid a'n heulu fi i gyd iddi hi ers llawer o flynyddoedd bellach. Ar ôl i'r 3 setlo lawr a chyflwyno i gilydd, roedd hi'n amser i rheion ofyn y cwestiwn cyntaf. Be ydych chi'n gwybod am yr ardal yma? Dwi wedi byw yn y pentra yma ar hyd fy oes. Mae yna rei sydd yn hŷn na fi, mwy o oed na fi, yma. Wrth reswm, mae chi'n siarad efo'r hynny eto, lly. Ond mae yna rei oedd yn yr ysgol rhan oed a fi yn dal i fyw yma. A di aros yn y pentra rhy fath a fi fel affw yn y gwylod yn coaleri yn fanna. Tydi'r pentra o ran y lonydd ddim di newid. Mae gennych chi lôn yn dod o'r A5 i fanna, a mae gennych chi lôn o Langefni yn dod i fyny, a mae hi'n mynd i lle mae'n mynd o? I Llynfas, Bodedarn ac yn y blaen yn fanna. Mae patrwm y lonydd, a mi ddechreuodd y pentra o gwmpas lle mae'r gyffordd, y junction yn y pentra yn fanna. A bildio yn 10, to'n am hanner gymaint o dai a sydd rwan. To'n na ddim maes o'r orsedd, wyt ti rhion yn gwybod am maes o'r orsedd, twyd? To'n na ddim cae bach air. To'n na ddim, beth enw'r stad yma fama, Caerdelyn. Dim byd. Oedd y ffordd yma sy'n mynd o'r ysgol i fyny at lle ddwn i'n byw yn Fancw. Dim tai, dim ond y tai cyngor. Dwi'n cofio hynna'n cael ei adeiladu y tai yna lle. A wedyn, oedd yr ysgol yn fan hyn, oeddwn i'n mynd i'r ysgol, mi ath yn had, fel dwi wedi dweud o'r blaen, yn had i'r ysgol. Ath nain i'r ysgol. Be di oed yr ysgol, da chi'n gwybod? 1900 rwydro, dwi'n cofio pa bryd adeiladwyd hi, ond dwi'n i'n mynd i'r ysgol yma. Yna 3 dosbarth yna, ges i 2 brifathro, Mr Frank Grundy a Mr Fawkes, oedd yn fan nhw. Ac oedden nhw yn brifathrawon clen iawn, fel Mr Roberts, yn te? Fe rhaid chi ddweud hynny, be? Bodffordd, be di ystyr yr enw'r pentra, dwch? Chi'n gwybod be di Bodffordd? Cartra lle mae yna bod, a ffordd, be di ffordd? Be da ni'n galw ffordd? Lôn. Lôn, ia, bod yna lonydd yma, dyna da ni feddwl ydy ystyr Bodffordd cartra, neu lle mae yna lonydd, a mae gennych chi lôn y fanna, a cyffordd junction y fanna. Lot o lonydd pwysig, ac ar y lôn yma oedd yr hen Coes Fawr yn dod. Coes Fawr o Lundan i Gaergybi, oedd hi'n dod ar hyd y ffordd yma i fyny ac yn aros yn gwyndu yn ymyl y fanna lle ddawn nhw newid ceffyla a pethau felly. Da chi wedi gweld lluniau Coes Fawr? Pobl gyfeithog yn dod arni hi ac yn teithio Lundan efo Coes Fawr a ceffyla. Da chi amser hir, a nhw'n cymryd oesoedd i ddod. Sut ydych chi'n mynd heddiw? Car. Tren, ia. Braf, ac a panad a bethau felly yn y tren, ia. Oedd yna'n byd felly. Dim ond oerni a hwnnw'n rough, dim springs yn ni.
Da ni wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil am felin frogwy. Be da chi'n wybod amdano fo? O, felin frogwy, ia. Lle diddorol iawn, oedden ni'n chwarae yna lot fawr pan oedden ni'n blant. Achos, to yna neb yn y felin, oedd y felin wedi darfod. Ond oedd y felin yna, mae yna rhywun, Edward y Trydydd, brenin, oedd o frenin yn 1352 ac oedd o eisiau gwybod beth sydd yn Sir Fôn a mi nath o ryw fath o ryw extent of Anglesey maen nhw'n galw hi. Ac mi oedd yna sôn am felin frogwy adag ynny 600, 700 o flynyddoedd yn ôl yn dweud bod yna felin ddŵr yn frogwy. Tu nôl i y felin, mae yna lyn, toes, llyn frogwy. Da chi wedi gweld y llyn? Da chi gweld lluniau yno fo? Da. Wedyn mae yna ddŵr. Da chi eisiau defnyddio'r dŵr o'r felin yn haid oedd y melinydd dwytha oedd yna William Rowlands oedd o. Oedd y llyn yma yna, oedd gen fo ddrws, oedd yn agor drws, ac oedd y dŵr ma'n dod allan o'r llyn, lot o ddŵr, ac oedd o'n mynd i lawr, ac oedd o'n dechrau mynd i'r olwyn ddŵr, ac oedd yr olwyn yn dechrau troi. A wedyn oedd honno, sa chi'n mynd mewn i'r felin, wedyn o'na anfath o ryw olwynion mawr. A wedyn o'na gerrig maen melyn maen nhw'n alw fo. Da chi wedi gweld maen melyn? Cerrig y felin. Fydda holltian efo fel allu, maen nhw melyn ydyn nhw. A mae yna ddwy ar ei gilydd fel hyn yn aml, a maen nhw'n troi fel allu. A wedyn, o pobl yn dod â hwn, be di hwn? Be di hwnna? Badmwn. Hada? Ie. Ia, yd a haidd a gwenith. Ynde? Be di o'n Saesneg? Wheat. Wheat, ia. Ti'n cael Weetabix, dwyt? Be arall di'r enw? Cornflakes. Cornflakes. Allan o hein mae o'n dod. Hada, fel allu. A dda pobl yn dod â heina mewn bagia i'r felin, ac yn nhw'n codi nhw fyny i'r llawr ycha. Mae felin, sga i ddangos hwn i chi, mae felin yn 3 llawr. Mae hi'r felin ddŵr. Mae yna 1 yn fanna, mae yna 2, 3 llawr. A da chi'n y llawr ycha, da chi rhaid yr hada, yr yd i mewn, a mae'n mynd lawr a rhwng y cerrig yma. A mae'n cael ei falu yn fan. A wedyn yn y llawr isa, mae yna sach, a mae yna rhywbeth yn dod lawr fel a da chi'n llenwi'r sacha efo be? Beth di'r... Blawd? Blawd, ia. Blawd. Beth o'n nhw'n neud efo blawd? Bara. Bara, a pethau felly, ia. Ia. A wedyn oedden nhw'n mynd â fo o'na. Ond mae yna hanes, os biwch eto mewn gwaith ymchwil, mae yna hanes am un melinydd. Melinydd oedden nhw'n galw'r dyn oedd yn gofal o'r felin, de. Un melinydd wedi lladd i forwyn fach. Da chi wedi gweld yr hanes? Wedi lladd i fel... A cwbl gafodd o, sa chi'n meddwl, bysa fo'n mynd i'r gel am hir, bysa yn cwbl gafodd o, llosgi i law. Yla, na chdi, am ladd yr ogan bach. Mae hyn yn mynd deg iawn o goi. Mae'r ysgol yn le perffaith i ddisgyblion ddysgu ac yn lle i adael i'w creadigrwydd ffynnu. Fwy o wyr well am hanes yr ysgol benodol hon na rhywun sydd wedi cael ei ddysgu yno ei hun. Dyna ni prawn da, wel Ynys Môn robust dwi, ac yma'n byw yn Bodffordd ers blynyddoedd maith wedi bod yma yn yr ysgol. Ac mae Ann Llynfas y gefais i fy ngeni a magu, ond mae Bodffordd yn golygu llawer iawn i mi. Mae Gito a Fina wedi bod yn ei gwaith ymchwilio hanes yr pentra. Mae'r 2 ohonyn ni yn blwyddyn 6 yn yr ysgol ac sa ni'n licio gwybod eich atgofion chi o'r ysgol. Wel, diolch i ti am ofyn y cwestiwn. Wel, gawn ni yn hogyn bach i ysgol yma ddwn ni'n dŵad. Tola ni'n canolfan yma yma na dim byd sti de. Dim ond 3 dosbarth yn yr ysgol. Babis bach, a dyn lleill wedyn, ac 1 wedyn. A wedyn yn yr ysgol yma, oedd na yn ddyn 2 ran. Am reswm pam ydy, oedd y merched i gyd yn yr ochr bella, a wal reit ar draws, a toileda reit yn y top.
Ac yna wedyn yn yr ochr yma wedyn, yn lle mae'r ganolfan yma rwan ac yn y blaen, o na le dda ni'n cael cicio pel, ond o'na ran ohoni hefyd yn ardd. A dyna ni'n gweithio yn yr ardd bob dy Gwener. Dyna ni'n neud yr hogia. Ac oedd y merched yn cael dysgu gwnïo pan oedden ni'n cychwyn yn hogia bach. Oedden ni'n cerdded rwan o Llynyfas, ynde? Bob cam trwy'r gwynt a'r glaw. Oedd yna tua 15 ohona ni'n cerdded tyd lôn. Oedden ni'n cael lot o hwyl wrth gerdded ac yn y blaen. Reswm pam oedd ti'n gweld, toedd na ddim ceir o gwbl, ynde? A toedd mond beics gyn yr hogia hynna, a ni'n ar ei bach, ac yn pofrocio nhw, ac yn cael hwyl wrth wad i'r ysgol. Ddaru yna gyfnod newid. A pewn ni tua 9 oed, a 8 i 9, toedd ddim isio, oedden nhw'n gwneud bwyd yn yr ysgol. Ac oedd Mrs Jones oedd yn byw dros y ffordd yma, a Aunty Iola, a Aunty Annie ac yn y blaen, a Mrs Ifes yr Heilfryd, oedden nhw yn gweithio yn y canteen. A dyna ddechrau cael bwyd yn yr ysgol. A wedyn be oedd yn digwydd oedd gan bod yr ardd yn cael ei gwneud ac yn cynnyrchu bwyd o'r ardd. Yr ardd reit ar y hyd i'r top. Ac oedden nhw'n defnyddio cadw rai o'r bwyd. Ac yna wedyn, ar gyfer neu cinio i ni ac yn y blaen. Wedyn, doedd eisiau dod â bwyd i'r ysgol, a ni'n cael bwyd cynnas, braf yn yr ysgol. Ac yn byta fo yn y dosbarth. Ista, ac yna ni pawb efo'i set, ac yna wedyn ista. A fan oedd ni'n cael byta bob dim. A to, fiw gadael ni'n byd ar ôl, neu fysa ni'n cael bwdin. Amser cinio erbyn yr oes Covid, oedd un dosbarth yn gorfod dod lawr y fama i nôl cinio nhw, mynd nôl i dosbarth nhw. A oedden ni'n gorfod gwneud hyn lot amser Covid, oedden ni'n gwneud hyn. A wedyn oedd ddim lot o pobl yn gallu eista ar thyml yn gilydd. Pobl yn gorfod aros, pob yn gorfod wisgo masg. Bob tro, rôl bob dim, twtio bob dim, pob yn mynd i nôl hand sanitizer. Pob ofyn be oedd yn mynd i digwydd. Ond erbyn i'r Covid stopio, mae pobl dal i dalo. Ie, hollol, mae dda. Toedd yn digwydd, enghraifft pethau ni, ti'n sôn am olchi dilo rwan. Toedd am wasbits, os na dim byd yma rhaid ac yn o fath yn byd. Oes, dim ond lle bach o dŵr ac yn y blaen. Ar gyntodd am byd i olchi dilo, na dim byd yna. A wedyn, os oedden ni wedi bod yn gwneud llyniad ydyn ni, enghraifft, efo rhyw greons a rhywbeth a felly. Ac ella'n dod yn amser bwyd, rhan neb yn beth sy'n neb i olchi dilo na byd sti. Ac oedd oedden nhw ddim yn dechrau un, ond dwi'n mynd yn ôl wan, tua 80 o flynyddoedd yn ôl. Wedyn fe gath o'r ysgol iaith i gwneud i gyd. Ynddo, a wedyn wedi mi dyfu fawr, ac yn dechrau gweithio, ond wedi wneud y gwaith ar yr ysgol lle mae hi rwan yn ysgol newydd, ynde, fer mae hi. A wedyn ar ganolfan wedyn, yn dod yn ganolfan i chi yn fan hyn. Oedd hi'n ganolfan i'r pentra i gychwyn. Mae'n cael ei iwsio gyda'r nosa rwan, ond i brif bwrpas i oedd bod yr ysgol yn cael ei defnyddio i hefyd, mwyn cael cadw'r ysgol i fynd, Ne, a deud y gwyn o'na, sydd. A da chi'n gwybod, ni'n cael lot o hwyl wan, di bod yn yr urdd a beth felly, do. A chitha'n canu ac yn allu, ynde? Tro gito i wi rwan i ofyn cwestiwn. Pwnc sydd yn agos iawn at galon Ellis. Mae yna lot o hanes am dramau a perfformio yn yr pentra. Be da chi'n wybod am hynny? Oes, mae yna hanes mawr am perfformio dramau yma. Un oedd yn byw yn Llynfas, yn lle rwy ti'n byw. Yn Llynfas, yn byw yn y tŷ capal. Dyn o'r enw Mr Pugh. A mi ddath hwnnw yn actor proffesiynol. A mi ath i Lundan mewn blynyddoedd. Oedd o'n dod i lawr ar gefn i feic ac yn dod i fan hyn i'r ysgoldy ac yn dysgu cwmnïa drama. A mi oedd na nifer fawr, mae yna lyniau ohonyn nhw ar gael. Cwmnïa drama, oedd yn gwneud drama un act. Ac yn y fan yna, a dechreuodd Charles Williams dechrau perfformio drama. Oedd o'n ddim wedi gwneud o'r blaen o gwbl, a dan gyfarwyddyd y dyn hwnnw, bydd o'n dal i dweud, a ddaru o gychwyn. Wedyn mi ddaru Charles wedyn dechrau gwneud cwmnïa drama, a mi o'na lot o cwmnïa drama yma. Ac o'n i ddim yn y cwmnïa drama hynny, o'n i'n y cwmnïa drama oedd yn Llynfas, a dweud y gwir. O'na bentwr yma'n honno hefyd, a Charles yn dod i'n dysgu ni i fan honno. Ond
Yn ychwanegol at hynny, mi oedden nhw'n mynd i gystadleuaeth ac mi fyddan nhw'n ennill lot, ond i ennill lot o wobra hefo dramau o ddeud y gwir si. A mi ddaru'n datblygu. Dyna rheswm pam ydy bod gynnon ni wyl drama yma yn Bodffordd yn cael ei chynnal bob blwyddyn. Ynys o'n i'r llynad i mesu efo'r hen Covid na, i gofio Charles Williams, sef gwyl goffa Charles Williams, a cwmnia drama yn dŵad yma. A mae yna gwmnia drama o'r pentra yn dal i fod yn cymryd rhan, mi fyddan ni'n ail gychwyn eto i wneud y drama, i wneud y gwyl drama y flwyddyn nesaf. Wedyn, mae gymaint o dramau oedd wedi bod a cwmniad wedi bod, y dylanwad yna wedi aros a dweud y gwir nos. Ac oherwydd hynny hefyd, oedd yna steddfodau yma. Oedd yna steddfod yn Sardis yn dechrau, a wedyn, oedd yna fynd, oedd yna steddfod yn steddfod Bodffordd wedyn. Fes i'n rhan o'r steddfod am flynyddoedd, a dwi yna chystadlu da yma. Ac yn y ganolfan yn y fan acwr, da ni'n ei chynnal yn yr ysgoldy, ond rwan da ni'n chynnal yn y fan hyn. Ac oedd hwnnw'n beth da iawn ar y gwir yn y pentra. A toedd na ddim yma, ond mi wnes i'n ffodus iawn cael cychwyn aelwyd yr urdd yma. A mae yna lun mawr o aelwyd yr urdd yn rhywle yn y fan hyn. Plant y pentra i gyd yn cymryd rhan a mynd i gystadlu ac yn y blaen. A nes o'n i ennill toman o wobra yr adag hynny. Mae faint yn ôl, yna tua 35-40 o flynyddoedd yn ôl erbyn hynny. Mae'r pentre, gymaint ohonyn nhw actorion di codi mewn sgwrs. Maldwyn John, er enghraifft, yn actor sy'n actor yn round a round. Wch chi'n sbio round a round? Byddwch, wel, mae Maldwyn yn actio fos yna. Ti cychwyn yn fan hyn efo'r actio. A wedyn o gynnwch chi ar ei fath yn union hefo nifer mawr sydd wedi bod, fydda Idris Charles yn sgwrs yn gwneud llawer iawn, a sef wedi cychwyn rei gymryd rhan ac yn y blaen. Da ni wedi cyplysu pentwr o bethau, a mae'r ardal wedi gwneud cyfraniad o ddadwy mewn gwahanol ffordd. Wych chi bod mae yna pob maes bron, a da ni wedi bod yno fo. Oedd y steddfod gyntaf, meddyn nhw i mi yn cael ei chynnal yn 1930 yma. Yn y capel yn y fan yna. A wedyn, pobl yn dod o bob rhan o Gymru. A dyma ni ein par olaf, Gruff ac Alicia. Mae'n amser i'r ddau cael sgwrs efo un o drigolion hynaf y pentra. Felly, o sŵn a phrysurdeb yr ysgol, i dawelwch ac nesrwydd bron heulog. Enw i di Harriet Enid Williams, a fama dwi wedi byw ys 62 o flynyddoedd. A dwi'n byw yn Bodffordd ys 92 o flynyddoedd. Swn i byth yn mynd o yma, achos dwi'n licio'r lle'n iawn. A fama fydda i rwan, mae sŵn mynd. Ac felly dyma ni, y ddau ola yn gofyn eu cwestiynau. Pa siopa oedd yn bodoli yn Bodffordd blynyddoedd yn ôl? Oedd yna 2 siop yma. Siop Nisifas, a siop Wyn, a siop Farmers. A oedden nhw'n gwerthu bob dim. Oeddech chi'n mynd yna i'n hôn nhw. Pa fath o siopa oedd nhw? Oedden nhw'n siopa da. Oedd yna lot o beth anyn nhw, te. Bob dim oeddech chi isio. Oeddech chi'n mynd i gael o'na. Y sweets oedden ni'n gymryd fwy yna. Ond siop Farmers oedden ni ddeud pan oedden ni'n mynd i'r siop sydd. Ti'n cofio beth oedden nhw'n edrych fel? Oedden nhw'n edrych yn iawn. Ond oedd un ar y gongol oedd honno dipyn yn hynach na lleill. A mi oedd yna 2 ddrws i fynd iddi. I'r siop, te. Ac oedd yr Robin. Fydda fo'n dod â pethau da i ni, fydda fo'n chwarae efo ni ystalwm. Yn dod â pethau da i ni o'r siop. Dwi wedi clywed bod yna 5 pubs yma, a o'n i eisiau wondro os mae hwnna'n gwir. Yndi, ystalwm iawn, dwi ddim yn cofio nhw. Dwi'n yn cofio nhw'n gorau na dim, ond dwi'n cofio enw Farmers oedd enw un, a Royal Oak oedd enw llall. A White Lion oedd enw llall.
Ond dwi'm yn cofio, dwi'm yn gwybod enw'r ddau arall. Ond mi oedd na 5 yma. Faint mae Bodffordd wedi datblygu ers y blynyddoedd diwethaf yma? Oedd i datblygu, mae yna fwy o bobl yma lawr, mwy o dai wedi cael ei bildio yma. Oeddech chi yn mynd i ysgol Bodffordd? Oeddwn. Dechrau mynd i'r ysgol yn 2 oed. Ydych chi'n cofio sut oedd o yn edrych? Oeddwn edrych yn ewn braf yna. Na wahanol ddosbarthiadau yna fo. A nes i drio 11+, a nes i basio. Ac amser honno, oeddech chi'n cael dewis os oeddech chi eisiau mynd i'r ysgol fawr, ta aros yn yr ysgol arall tan sa'ch chi'n 40. A mi nes i aros yn yr ysgol tan oeddwn ni'n 40. A beidio mynd i'r ysgol fawr. A mi nath yn ffrindiau fi ddath a fi, achos oeddwn ni'n ffrindiau mawr. A nathon ni llwy, a gafodd hi y job fel cwc yn ysgol Bodffordd. A fi sina'n gwatcha plant yn Llangefni. A wedyn pen dipyn ar ôl i bynhan ti mynd i'r ysgol. Mi oedd fi'n assistant cwc yn ysgol fawr Llangefni rwan, sy'n na rwan, am 10 mlynedd. Be oeddech chi'n chwarae be oeddech chi'n chwarae pam oeddech chi'n plant bach? Chwarae poech ar y lôn, to'n am ceir i'm llawer amser honno mynd. A wedyn oedd yna le i chi neidio i'r poech yma. A chwarae marblis, da fel oedden ni'n neud ystal. Chwarae tai bach, efo doliau, a bethau felly, dod am television, a bethau amser honno de. A wedyn oedden ni'n chwarae'n braf allan. Fe fi'n mynd i Capel Sardis, a oedden ni'n mynd bora pnawn a nos. A mi oedden ni'n mynd i'r eglwys, a oedd yn eglwys nes i a nhw i chwaer brodi. A oedd mam yn llnau'r eglwys, a mi oedd yn had yn canu'r gloch yna. A maen nhw wedi cael eu claddu yna, yn yr eglwys. Mae llun yr eglwys yma yna, wedi cael ei wneud i mi. A wedyn, fi'n meddwl bod o'n bwysig iawn i fynd i'r capel. Os mae gen i dipyn o grefydd, dwi'n meddwl. So oeddech chi'n cael chwarae ar y Sul, yn sy'n honno. Na gwneud dim byd ar y Sul, neb yn cael golchi na dim byd. Ac oedd, mond mynd i'r capel yn bora pnawn a nos. Does na byd mwy gwerthfawr na'r to iau a'r genhedlaeth hun yn dod at ei gilydd i sgwrsio, ac yn enwedig sgwrsio am ardal sydd yn agos iawn at ei cael hwnna. Trwy ymchwilio a siarad efo'r cymeriadau diddorol yma, mae'r plant bellach wedi gweld ffrwyth i llafur. Ond dim ond wedi crafu wyneb hanes y pentra bach hwn y Môn. Da ni'n dal hefo diwylliant yma o hyd. Oherwydd, meddyliwch chi ar enghraifft pentrau bach fel hyn, mae yna gylch seneddol yma, mae yna glwb pensiynwyr gwych yma, mae yna banad a sgwrs yma, a ddwywaith y mis yn hel at achosion da, a mae gennon ni hefyd, mae yna yr urdd yma, mae yna steddfod yma. Cadw'r iaith yn byw, hwnna sy'n bwysig, ac wedyn medru cadw'r ysgol yn byw. Mae hwnna'n, da ni yma yn y ganolfan, y pentra sydd wedi hel i gael arian at y ganolfan, ond dyw ddim gwahaniaeth o gwbl. Mae'r ysgol wan yn ei defnyddio hi, a mae'r ysgol yn tyfu. Ac oherwydd hynny, da ni yna eisiau bod yn gefnogol i'r ysgol ac i'r plant, mwyn i blant y pentra ar gylch, bod yn cael blas ar y diwylliant a sydd yma ac yn cael dysgu Cymraeg. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig ofnadwy. Mae hanes bob pentra yn werthfawr. Mae'n bwysig bod y genhedlaeth iau yn mynd ati i gofnodi'r wybodaeth arbennig yma lawr mwyn cael dangos i'w plant a'r genhedlaeth ar ôl hynny. Tan y tro nesaf.